Channel Ensera enggau Jerita Tuai ditusun sereta dikeluarka Richard Dias anak Changgan. Eh, tabi menyadi selamat betemu ba tusun Sera Junau ke 19. Apu. Jauh ah kitai udah menyadi ba tusun ke 19 nyampau endar. Hmm. Nya alai sekali agi ku meri terima kasih ngagai bala kita. Lalu enggau peluang tu mega aku enggai enda madah ngelalu ke penatai sida ke baru selalu disebut aku tu menyadi. Hmm. Segi mesti disebut. Ngasuh sida iya subscribe nitih ke bala kitai ke udah dulu tu ngambi ke bisi dipeda kitai penyampau tubuh ke udah rindu ke program kitai ke begulai enggau aku sekumbang aku ke udah nusi ensera enggau jerita tuai kitai pia mega enggau gaya adat-adat bansa kitai ba channel aku. Terima kasih ngagai bala kita ke semampai nyukung semampai datai ngagai channel aku tu. Kebendar menyadi aku nentu ka betangguh ka pengawa becherita laban kita ukai ka ninga aku ka bejaku pia aja kita endang ka ninga ke ensera junau tu. Nya alai ngambi ka aku kenda betangguh ne menyadi uhh ngambi ka kuota kita pa jimat mega kena kita ninga ku ti bukai berati ku ti bukai. Nya alai ku lu nampung ba tusun ke 19. Nyadi ba tusun ke 18 Aku ngeleka kita ba sentang junau enggau apai tuai siku ke betalat ke taji iya. Ni. Enda amat ku ukai salah junau nya menyadi. Laban iya udah dibekal ke ibu iya Kumang taji ke ulih ngelaban manuk orang Panggau Libau. Iya ga orang Gelung enda ulih ngelaban sida di Panggau. Seagi agi sida ngena taji besi kah nama kah endang enda ulih. Semina nya aja chara. Aku enggai enda madah kita ditu menyadi. Kebendar iya Kumang tu ka nulung bala apai iya ari Gelong nyin laban Kumang tu segi asal segi ari Gelong. Nya meh iya tu tadi bisi ati ka nulung bala sida nya. Nya meh iya tu tadi ngasuh Junau nulung bala sida ari Gelong. Am udah nya lebuh maya Junau ngebat ke taji dia deh tuai nya madah uhh malu aku ngeleka ke manuk deh nya dum. Di ngeleka ke tua lagi au. Pia deh ko tuai nya ngaru-ngaru pala diri empu. Iya berati ke taji Junau kumbai iya penyungkit tinga. Ngeli ati ku ti kita berati ke ba tusun ke 17 eh ba tusun ke 18 bisi ku nyebut nya. Nya mah Junau madah ga iya aku nguji ga iya enti nuan enggai ngeleka ketua. Tambah ke bendar aku tunda kala tu aya nya mah aku ke ngasuh nuan tadi tang enti nuan enggai. Ka mega enda aku, aku ga ngeleka ketua manuk tu. Pia ku jaku. Nyadi orang bukai enda entu beratika seduai ke ngebat ke manuk nya menyadi. Nadai nya entu tak temu tuku endar ke bat tetanchang tak belit pia ku menya. Kita ga nemu pama utai ke taji ke nyu baka nya. Nemu kita taji menyadi bisi kita ninga sehari nya disebut aku. Nya nang tak kerupak kulit resam ke dikena. Junau ngelaban manuk Laja. Nya meh tudah Laja ke lama amat degi-degi nganti. Ndai gat. Ni manuk dih tadi. Bai kitu, engku tu lama amat udah nganti dih. Ni maya nya ke tembu. Kitai sigi orang lelaki ni tau jugau. Pia deh ku jaku Laja nang ngumba kediri empu Laja. Nyadi orang bukai ada betugung sida ba tisi nya menyadi. Kelang nya dia besai kelang orang Panggau. Berati ke bekeni enda gaya bintis manuk laja ke ngelaban manuk anak temuai siku ke enda dikelala sida iya. Nyadi tudah laja enda ngelala Junau. Laban Junau ke baru datai endang disangka iya ari Gelong nyin meh setanah enggau orang seberai. Pia ku jaku iya ga ngebat ke Junau meh nya apai tuai nya. Nya meh lebuh Junau ke ngemai manuk iya ngagai Kelang da menyadi nyo meh bala bukai apu nyu bekelekik ketawa. Berati ke manuk Junau nadai endang ngenyai nya. Ti baka tua ke diatu wai. Huh. Aku laban ke ukai orang penyabung enda nemu utai ke nyabung betui enda nemu utai ke sebut baka nya nemu. Endang enda aku betui enggau manuk junau nya. Anang ke betui alah menang enda dupah orang betui aku enggai. Meda ngamal ke nyukungo ngamal manuk junau. Nya mah junau perlu ngemai manuk iya ke tengah kelang. Megi Laja mega bekenya debai. Amat tak bendar Laja nanggung manuk ai wai. Megi Junau nama munyi ku iya baka kena diberi makai manuk. Nya memeda ke utai ke bekenya bisi keling meh iya nya duduk ari tisi. Nya meh keling lalu merati. Dalam ati Keling bejaku kediri empu. Nama manuk ke pegai nembiak nya asai ke kala ku meda. Pia deka ati Keling meh nya tang iya enda nentu ka. Iya enda nemu penatai Junau lalu iya enda ngelala sapa ke nama Junau. Nih reti nya tadi Keling enda kala betemu enggau Junau sebedau tu. Kada penatai Junau nya ditemu Keling ke datai Panggau Libau deh. Udah tu meh kitai nemu menyadi nama utai ke nyadi. Lalu berengkah enda manuk Junau tadi betitit titir seduai ke ka ngeleka ke manuk nya menyadi. Udah pia ku jaku tuai sabung orang dia endang madah. Au udah. Nya bala orang bukai bela semak meh memagang. Ngadang manuk kungo ke jai nyi lagi pia deh ku jaku. Endang kitai ke manah ari nya ke enda alah nangkup manuk enggau orang Panggau. Ukai nyenggi laja ke ditangkup endang ngi orang bukai enda malah. Pia deh ku jaku sekeda. Sekeda ke tuchum sekeda ketawa sekeda ke enda munyi bisi menyadia berani amat bujang nya orang lelaki tu. Pia dek ku jaku. Huh, betelai sekeda ba kih. Nya mah ada leka ke laja manuk iya. Meda enggai iya laja deleka ngi junau perlu deleka ke iya. Lama manuk nya betitir menyadi enda lalu bebintis. Nyadi manuk ngi junau aaa manuk junau tu tak lepe gamal. Nya menda memukai. Manuk Laja lalu mintis ka nedat manuk Junau. Manuk Junau baka kena nemu mintis menyadi. Tang lebuh ke dibintis manuk Laja, manuk Junau nadai nadai dipeda abi. Nya meda nya bekenya dedat manuk Laja ukai main memain pengudu malat. Nya bala ari bukai beratika pengeliat manuk Junau. Ooh nyu ngapu sekeda enda nyangka. Dadang sida sekali nedat tadi terlalu mati kejar ngi Junau tang enda nadai abi. Nya meh manuk Laja lalu ngelunyu manuk Junau. Ar bintis bintis iya bedau ngi Junau empai mintis manuk iya. Nya meh bala bukai keba tisi Junau nya nigat. Iya nama anu ngemai manuk anak nemu mintis. Nyadi Junau tu enda bemunyi iya. Iya empu pun enda nemu nama kebuah manuk nya baka nya. Baka ke baru dani tinduk manuk. Pia ku reti iya. Huh. Bisi ke menujuh kali manuk tudah laja ke nedat manuk iya. Nya meh peda manuk Junau kita. Ada lu bediri dedegi manah amat. Taja ke kungo baka nya tang mangah gamal manuk nya. Ni lapa ne. Ke kindang manuk nya ngangkat nerebai kediri empu menyadi baka burung. Semina bisi mendua tiga jengkal mari tanah peninggi iya nerebai kediri empu sebedau iya mintis. Enda lama udah nya, nya meh manuk Junau lalu engkukuk. Kukuk manuk Junau amat nyu bepempul pending orang menua nya. Ninga kukuk manuk nya ngenyaris ngudu nya. Ni, lapa dah. Nya meh sida ke berati ke utai ke chukup nyelai meh nya nadai bemunyi magang. Enda lama udah nya semua ke terebai nyadi manuk laja ke ari mua nya tadi. Lama iya nengkining manuk Junau. Entah kitai enda nemu laban nya manuk da menyadi ukai manuk ke nemu bejaku enggau kitai. Nya meh manuk Junau. Aa enda chechamang lalu mintis manuk laja menyadi. Aa da bintis dedat deh pala manuk laja. Huh. Ni. Nya meh manuk laja mega bekenya mega bebalas bebintis manuk seduai iya. Bendar amat bebintis. Meda manuk Junau udah lelapu ngangkat kediri empu ari tanah, manuk laja bekenya ga ngangkat kediri empu ari tanah. Empai sida menua nya kala meda manuk dedat bangan ngudu ngemalat nya. Ada bintis manuk Junau enda ga pansut ke darah enggi laja. Enggi laja bekenya ga. Bintis manuk Junau enda ga pansut darah enggi Junau. Ke ngalit ke ati. Penajam taji enggi laja tang enda tetembus ke manuk Junau. Nya alit ati orang bukai. Nyadi enggi Junau tu tadi enda tetembus enggi laja nya enda ngawa laban sida nemu taji ke kena Junau nya ukai ngena jam enggi laja. Oh kemuas ke bebintis menyadi lama agi tinggi agi. Mayuh tinggi mimit ari puchuk pala. Ni bintis manuk seduai iya. Anyu pemuas sida ke meda tangkap tangkap pia ku Keling ari tisi. Nyadi iya ke angkat nya tadi menyadi. Iya berati ke manuk sabung ke disabung Junau nya endang manuk iya empu. Ni. Tentu manuk Laja lagi enda ulih ngelaban manuk Junau lalu sida dipanggau Libau deka malu. Pia ku reti iya. Nya iya ngasuh Junau enggau Laja tu nangkap. Sepengudah Junau enggau Laja tu nangkap manuk, nya meh bala orang bukai lalu bejaku, Nai nama da akan? Keni ku nangkap nya manuk benung bebintis? Pelaba aku tau uji sabung baru mega asuh bebintis baru enti enda asi bebintis ba angin. Ambi ke sama ba tanah mega. Pia deka sekeda nya tadi agi belala sida iya meda bintis manuk nya ngemendar nya. Nya meh meda nya baka nya keling pen enda nyamai mega ati iya. Udah ngerara enda sengaja ga keling nya ngerara utai nya baka nya tang iya enggai ke bala sida panggau malu. Udah nya baka nya udah ke berandau ba tisi semua utai dadu nya meh keling madah baru. Ati pia. Tau mega sabung baru. Pia ku jaku. Deleka ke baru ga manuk nya menyadi dua kali ngeleka ni lapa deh. Orang bukai nyemaja penuh dedat endur nya. Ti keterubah sabung ke tadi sida enda pechaya sabung kedua kali diatu nya. Nadai bemunyi sida ba kelang dia. Enda tepansut ke jaku udah tu. Ada leka kelaja manuk iya. Nenya Junau pelalu ngeleka ke manuk iya. Nyu betitir manuk nya meling kelang nya kita. Nya bala orang bukai ke dalam kelang amat nyu baka ke nama nempalung ke diri empu pansut ari kelang enggai kena gasak ke taji manuk laja. Enti ngi Junau enda sida nangi ke. Nya menggi Junau lalu mekukuk manuk iya tiga kali dedinga mekukuk. Udah kukuk kali ketiga, nya meh peda manuk Junau lalu ngair kaki ke mua ari kanan. Udah iya ngair kaki manuk nya kita, nya meh manuk lalu belanda napat ke manuk Laja. Ada lalu satup manuk Junau manuk Laja nya tadi. Ada dibintis iya. Sekali mintis aja manuk Laja lalu kejar-kejar menyadi. Neh lapa ne. Enda besai abi. Tang menggai badu-badu bedarah manuk Laja. Ha. Meda manuk enggai badu-badu bedarah nya melaja lalu madah ga Junau. Alah manuk aku wat alah. Tangkap manuk tua alah. Pia ku jaku. Laban Laja nangi kan manuk iya nya mati. Endang penti iya. Em. Enda ngasuh utai nya mati laban manuk nya endang dikesayau ke iya. Meda nya bekenya lalu tangkap Junau mega manuk iya. Sepengudah manuk nya ke engkukuk baru. Tiga kali baru manuk engkukuk, Junau lalu ngeleka ke manuk nya. Nya baru manuk sabung iya nerebai ke diri empu. Lapu-lapu niki ke langit kin. Ni. Nyentuk ke manuk nya nadai dipeda agi. Menang meh Junau nyabung ngelaban aya iya Laja. Nadai bemunyi sekali-kali orang nya dia meda utai ke nyelai amat nyadi. Nya meh udah nya nyu nadai agi kangau manuk orang belaban laban ke udah meda utai ke nyelai baka nya. Gaga Junau. Laban nya udah ngari ke bala ari Gelong laban sida ke setanah enda menyadi. Ni gaga amat iya laban manuk iya ke menang. Nya meh meda nya baka nya. Tudah Laja lalu nelai Keling. Buat. Sapa nembiak ke ngelaban manuk aku nya. Enti iya orang sengapa enda patut iya ulih ngelaban manuk aku. Tentu nembiak nya ukai orang sengapa. Nya alai manuk iya ulih ngelaban manuk aku. Uji bai niki ke rumah enggau buat. Mih kitai nemu sapa iya mih iya nusi. Pia deka Laja nya tadi nelai Keling enda dinga orang bukai. Lama Keling udah berunding ke nya ka nemu sapa nembiak nya. Nya meh udah nya tembu deh nyabung Keling lalu madah ke Junau nya tadi menang. Gaga meh Junau enggau bala sida iya ari Gelong ketegal ke bisi pengari manuk Junau ke disabung belaban enggau manuk Laja. Nya meh udah nya detak kitai cherita menyadi tudah Junau lalu mulai ke Terimpu ke rumah panjai. Engkang iya belubah. Nya meh sida Keling tadi sida sebuat iya bedau bedau mulai kediri empu. Sida iya agi berandau agi becherita ba kelang din orang Gelong pun udah mupuk Junau udah mupuk. Nya meh Keling lalu berunding enggau bala sida iya ke dia. Ti kitai tu beketu enda ulih enda digiga nembiak nya. Chukup berani nembiak nya ka ngelaban kitai di Panggau Libau ditu. Malu kitai gasak iya. Giga enggau iya ila la ke ngelaban manuk aku. Pia deh ku Keling bejaku ngagai bala sida nya bukai. Ngetap mah nama nya. Huh. Amat te kerik ngeli Keling meh nya laban iya kena ngelala sapa nembiak nya. Pengudah sida ke bejaku alah baka nya. Nya baru sida mulai diri empu ke rumah panjai. Nya meh datai di rumah panjai, datai di ruai Keling endang baka selama mega iya duduk empai tama ke bilik. Nya meh sekumbang ke duduk ba ruai pansut deh Kumang. Nai wai. Keni baka menang kita tadi. Huh. Betanya ke Umang ka pahai ka nyaut. Malu iya manuk Laja tau alah jamah manuk anak temuai ke enda dikelala. Tanya, Ndai tama ke bilik wai. Bisi temuai tu ari bilik din. Nadai nya ketusah ke ati udah nyabung. Alah-alah ga bisi mega maya menang. Pia deh ku Kumang, Kumang nemu iya nemu semua utai. Utai ke udah nyadi nah Kumang nya meh ke meri Junau taji. Au udah nya ninga Kumang ke nyebut munyi nya bisi temuai di bilik. Nya baru Keling mansang ngagai bilik sida tama begadai-gadai. Kaki iya semuti rejat aja ke dinga ke bilik tusah ati iya ku deh. Malu dah. Nya meh datai di bilik din. Huh kenyit iya. Nya meh iya meda anak temuai ke belaban enggau Laja Nyabong bisi duduk ari rungguk. Ba tengah bilik besai sida iya. Nya baru iya meda anak temuai nya lalu bejaku nai. Duduk dulu igat. Legi metua berandau. Aku tu ka bebasu dulu tu jari kaki semua kamah. Pia deka Keling madah ngagai Junau. Nya meh sepengudah Keling ke ngibun diri empu bebasu nya baru Keling mansang ngagai Junau meh nya. Nesua ke baku insap pinang semua meh endang segi baka gaya kitai di rumah panjai nyambut temuai ke datai. Lebuh seduai ke berandau mayuh utai ke kenang nyu datai ke duai ke kenang manuk betanya mega sapa di dum ari ni penatai sapa nama semua nya junau madah kediri empu. Ndai aku meh junau aya semalau lemai ke dijuluk ke ini aku suba ba menua aku din empu. Ya nama kebuah nuan datai ditu digat bekeni ku nuan ulih datai ditu. Pia deh ku Keling nanya iya. Nya mah iya aku tu laban ka udah nya lebuh junau ka nerus ke jaku nya dinga nyu tebatuk Kumang ari bilik dapur. Ku Kumang engka nya enggai ngasuh junau nerus kediri empu mega. Ninga Kumang ke patuh nya tadi ka nemu-nemu ati Junau. Ibu enda ngasuh iya nyebut ke agi nama cherita ba senentang iya. Haa enda dasuh dek kelebus ke nya. Nya baru Kumang tadi ngangau enggai ke Junau ngelebus ke jaku nya. Dom enda kitu dulu dom ngirup dapur kitu. Pia Kumang enda amat landik amat nemu amat Kumang. Ka ngelalai ke Junau tu tadi. Nya mah udah ke ngirup nyu putus meh cherita nya tadi enda sempat enda nemu Keling. Semina nemu nama nya ke Junau semalau lemai. Ari ni pendiau asal sapa anak sapa Keling enda nemu. Aaa nyu pandak kitai jerita. Lemai nya makai ngintu diri lalu keruai mega junau nitih kaya iya keling maya nya. Lebuh junau nitih kaya iya keling neruai nya meh seduai berandau duduk betunga berati ke setak ulu setak ili. Nya meh junau lalu nanya iya iya. Enda iya. Nama meh kita ditu malam tu agih mayuh enda orang siang tadi malam tu nadai bemunyi. Iya bisi ga peda duduk rungguk ba ruai tang nadai bemunyi. Pia deh ku tanya Junau ngagai aya iya Keling. Segi baka pendiau kami ditu wat. Laban tu keterubah kami semanjai umur kami ke udah ba Panggau Libau ditu enda kala alah nyabung. Keterubah iya manuk kami ditu alah besabung ngelaban di Igat. Pia deh ku jaku Keling ngelawa Junau. Nya meh Junau dalam ati iya nyu bejaku iya baru ngagai Keling. Enda minta ampun mega ko aya. Engka aku ke dulu mungkal kita ngemedis kita. Nadai mega aku tu sengaja laban da kira aku kitai tu ke nyabung. Pia deh ku jaku Junau maya nya. Nya meh Keling lalu nyaut iya. Nadai ngawa nya Rigat, nadai nya ke salah ke laban pengawa tu ke pengerindu ke bendar iya. Tang laban bala kami tu ditu endang nyaga mua nyaga mata diri empu nya alai kami. Enda entu baga da peda nuan lemai tu. Pia deh ku Keling bejaku enggau Junau. Nyadi peninga ke bendar iya Keling tadi enggau bala iya bukai nya tadi ngiga akal sida iya ka nguji Junau tu. Laban Keling mega udah madah ke Junau tu bisi sebilik enggau iya. Ngagai bala sida Bungai Nuing, sida Laja, sida Pungga enda udah dipadah ke magang. Sida sama bela berunding ke bekeni ku sida ka ngereja ke anak temuai ke baru datai ba menua sida di Panggau Libau. Laban tentu nembiak tu ukai orang sengapa. Pia deh ku runding sida iya menyadi. Nyadi Keling tu lalu enda tulih ke runding. Bekeni ku iya ka nguji ngalahka nembiak nya. Pia mega bala bukai. Nya alai bala ke bukai tadi nadai ayan da peda. Endang hari ai pendai nyin lemai tadi sida udah baum. Ni ngiga chara kena ngalah ke Junau. Nyabung udah sida iya alah dah malu. Nya alai pelaba aku ba sentang kali kedua tu enda patut sida iya ke alah. Nya mah nyu malam hari pandak kitai jerita menyadi Junau penega ninduk kediri empu pia mega aya iya Keling. Enggau semua sida di Panggau Libau bela ninduk ke diri empu magang. Sunyi meh menua. Semina meh burung malam ke bisi didinga utai bukai ke bemunyi. Enda berasai ke tinduk hari mega tawas nyung kukuk manuk nanda ke hari pagi. Nya meh pagi nya. Tumu, angkat tudah Keling lalu nguji nyenguk ngagai peninduk Junau. Lebuh ke nyenguk ngagai peninduk Junau, peda iya nadai anak temuai nya dia. Enda iya kini ke itu pia ku dalam ati iya, ku jaku iya tumu. Tang Junau ga tumu agi ari iya. Huh, udah alah ke Keling dia nebak iya. Huh, ni. Kumbai ulih duji ngapa Junau nya. Taja enda baka iya diau dipanggau tang Junau tu setengah hantu setengah mensia. Nyadi Keling udah tulih kerunding diri empu. Nama utai ka dikereja kih enggau Junau pagi nya. Meda Junau ke nadai ba peninduk, nya meh Keling lalu keruai. Giga ai keruai nadai ga junau. Palik iya ba ruai dia duduk rungguk nadai. Nya meh keling lalu belubah lubah iya bejalai ngagai bilik sida pungga kin. Datai ba bilik sida pungga nya meh iya tepeda ke pungga agi ngenung. Iya nama deh ngenung deh buat bisi bulih runding. Pia deka Keling. Nanya pungga meh nya. Nadai buat engka ngenuan runding ke manah agi. Enggai aku tu nadai tu nak temu aku tu nitih ke nuan. Ti ngenuan nadai engku nadai agi. Enda ibuh nanya aku. Aku endang nitih ke penemu nuan. Pia deka pungga tadi madah ngagai Keling. Ninga pungga nadai runding, nya meh Keling lalu nelai pungga meh nya. Bisi amat utai dipadah Keling. Ba betelai seduai nadai didinga orang. Neh, dikena seduai ka nguji Junau. Padah semua utai diterang Keling. Nyadi tudah pungga tu ngau aja nya. Au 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 pia. Udah ke bejaku nya baru Keling mulai kediri empu ngagai ruai iya. Nya meh datai ruai peda iya bisi ke junau duduk eh rungguk tengah ruai bepun tiang nunga bedilang keling. Neh lapa deh. Iya kemaya ga itu duduk rungguk-rungguk dia. Pia deh ku keling. Akai deh bakih enda ngawa ba tusun ke 20 kitai ninga penguji ke ka nyadi ba pengidup junau. Nih udah dekaum Keling enggau Pungga. Mupah dulu ku menyadi au. Ngarap ke kitai betemu ba tusun ke 20. Terima kasih menyadi.